Ë luak, ë ke cɔl luak kënë. Raan atɔ̈ luak thar. Ë ke luak kënë. Ayɔŋ looi? An kueny wär. Kueny wär? Wär kɔ̈k. Okay. Ake jal kuany bï ke jal bɛ la beer, ku jɔl ke looi ke mac. Jɔl ke looi ke mac? Jɔl ke bɛ ɣɔ̈ɔ̈c. Tëden yïn ke looi ke mac kɔ? Atɔ̈ bï, ku kënë ke dhil ke ken tɔ̈ thïn ënë, ke cuɔl yic de ka cie rɔt bï ŋɛ̈ny ku ya piɛth. Yen ya romden, yen raan kuany nɔm, ba nɔm luɔk. Ku gäny nɔm ke woŋ. Aka ke woŋ kakë, ku yen kɔc ke thok thol. Aye woŋ nɔm. Yen ke majun. Ë majun wën? Yen ke majun yen. Ka ye ke cam nyiɛc ke? Ka ye ke cam, wäl ka ye cam ë noon. Ku noon yen ɣöt yï. Cïn kɔm lëu bï tɔ̈ walic? Acïn kɔm lëu bï tɔ̈, të cïn deŋ tuɛɛny. Kɔm acï rɔt bɛ tääu ayï deŋ la wei. Ka je noon aje nyuɔɔth, a wɛ̈tden ye bï kan piny? Ë wɛ̈tden apiɛth. Acïn mïcïla. Acïn mïcïla lëu yen ke majun. Ke majun woŋ. Ku yeŋö yï wɛ̈ɛ̈r ye looi kënë ke wɛ̈ɛ̈r? Yen ke wɛ̈ɛ̈r kënë. Yen ke wɛ̈ɛ̈r kënë. Wɛ̈ɛ̈r woŋ. Yen, yɔŋ kam kënë wɛ̈ɛ̈r kënë cɔt bï ja tääu mɛc, yɔŋ ye looi yen ëdë? Yen ke looi yen. Ke wɛ̈ɛ̈r maŋök cïmën ëlë. Aye maŋök ya. Ë ka lëu bï a nɔŋ rap, cïmën rap atɔ̈. Rap atɔ̈ wɔ pur rap. Ë ka lëu ba jɔt ke maŋök ya ba cuar domi. Ba cuar domi. Ë ka lɔ lir tääu rap thar ke rɛ̈u ku aa gup piath, ku ka nïm dït. Okay. Oh, that's the use of the cow dung. Once it acts as a manure, you put in the garden, wherever you put it, either grass or sorghum cereals can grow healthy and look green, dark green. That's the use of it. Other use of it is used for plastering a house, is used for making fire, and there are so many various use, so many various use for it. So raan kënë looi ye, a wɛ̈ɛ̈r ke kuany, ye të ye kuany yen ke kënë alooi man. Luaŋde ke looi. Aywa. Apiɛth yɔŋ yïn nɔm cɔl, ku yïn nɔm ɣɔ̈k. Yen, an cï naŋ rɛ̈ɛ̈c wäär. Go nhiëm thith go muɔ̈r wei anɔm. Oh. Wën a wäär cï riääk. Aman ë nhiëm rɛ̈ɛ̈c ke jɔl cuɔl anɔm. Okay. Nhiëm thith ë nyaai. Nhiëm thith. Anan nɔm luɔk ë yï thaŋ yï deŋ tuɛɛny. Ka loŋ nɔm keth ke woŋ. Aman ë kë cɔl col nɔm ka. Ake ke luaŋdun ɣɔ̈k kënë. Ë luaŋdiɛn ɣɔ̈k kënë. Ku domdu. Ku domdiɛn rɛu cääkë. Rɛu cääkë. Okay. Yen, wär ka ke ɣɔ̈k ala nyuäth manë. Yen ka wär ka ke. Ake beer, ake kɔ̈ɔ̈r. Ku kënë ke domde. Ke dom rap. Yen man wɔ cath. Ba rap a jäŋ, rap a cä kɔl acï ke ŋat ye rëët. Acä kɔl ke nɔ̈k acïn deŋ cï tuɛɛny, rap a ŋoot ke kë luɔk, ku na tueny deŋ wan, bï deŋ dït bï tuɛɛny, bï ke lɔɔk nyïn. Ka loi nïn diäk, ku lok bï ke cam. Akɔ̈l ke cäŋ en të cï luɔi en. Ë guɔl yär ke tɔ̈ wɔ thïn. Wɔ të cɔl aɣɔ̈u. Yen ke loi wärke. Yen ke kënë. Akur ke bei. Wɔ tɔ̈ Lake State, Awerial County ke tɔ̈ wɔ thïn. Ë të cɔl Guɔl Yär. Guɔl Yär. Lon ë wär looi ke kënë aba jäŋ en. Wek kɔc kuc en. Aloi kɔc jɔt. Ku ka bï beer. Bï riɛɛr. Aywa. Aba bï beer man. Aba ke beer. Adɔc loida. Aba ke beer man. Berke, bï ŋën. Cï wär yek ber ade. Awär ka guŋ. Wɔ ye mai baai. Yek mai luek ke ka ɣöti. Ke ka cɔl aguŋ. Wär aber wär. Yen ke ber wär kënë. So wɛ̈ɛ̈r ënɔŋ nɔm use, abën mac la looi alë. Manyden ku cï ja, cï wɛ̈ɛ̈r cï ke ja tɔŋ. Ka kïn je, kï raan aje por, bï rɔt por arou, ku raan ë thok thol arou. Ku ayen ɣɔ̈k por. Lueel ayöŋ ya man ayen arou yen ë bɛ löŋ por ɣɔ̈k. Yen wöŋ por yen. Yen ke arou yen ke jɔl a pïu ke waak. Tɔŋ wöŋ. Yen ka määm yen ë jal dɔɔc. Ka jɔl ɣɛɛr, jɔl nhiëm thok ka jɔl ɣɛɛr. Man ke ka pïu ke wöŋ aromden. Oh. Ayuk cɔl pïu ke wöŋ. Cï man yïn waak, yïn cï niɛm cï dhoŋ. Acï dhoŋ. Yen ka cï niɛm dhuɔɔŋ. Aye thol, aye thol, aye thol abï dik. Wathak bï guɔ cien wathak. Ku na cie puɔɔr ke luaŋ ë bɛ cam acï cam. Cï luaŋ bɛ nyuc, yïn tol ja looi. Ku jɔl woŋ tɛ̈c, jɔl piny de jɔl looi, ku jɔl tɛ̈c. Oh. Ayen woŋ rɔɔth tuŋ. That's mean adek anɔŋ pol de yï luaŋ yï la ŋöör ka cï be bɛ nyuc woŋ kɔ̈u. Acï ben nyuc. Cien woŋ puɔɔr. Cien woŋ puɔɔr. Ku na ye woŋ kën puɔɔr, ka nyuc nyiɛɛr ku luaŋ, ku ruŋ. Ku na nɔŋ guɔ̈r tëtök ku tɔ̈ rou thïn, kë nɔŋ mushkila? Aka cïn mushkila, cïn mushkila, yen ke ye looi dhadu, yen ke yï lac, yen ke wälden, yen e waak ya. Yen tëtök waak tëtök woŋ. Tëtök woŋ. Na cï lɔ thïn, ke tëtök adɔc dɛn. Okay. Ee yen kïn ber wär. Ber wär. Ye ciɛ̈t ke bï riɛɛr ka bï tɔŋ manë? Kek abï riɛɛr. Abï riɛɛr man akɔl alëth arëët. Okay. Akɔl alëth arëët, kɛn ŋiɛn ë domdiɛ̈ nyɔu, en ke domdiɛ̈ cï nyɔu ë raau diɛ̈ ŋiɛn. Ë raan ë nɔŋ ë piɛth ë domdun nɔŋ wëŋ ca kan ɣɔɔc ke ye käŋ yäk ë cam. Yen an ë ɣööc ë thök. An ë ɣööc ë thök ku jɔl a miɔɔr thiin koor aca ɣɔɔc run wäär. Ɣɔɔc rap. Ku an cï thök ɣɔɔc ke bɛ̈r. Yïn pur ë kök, a yïn pur ë gëëth? An ë pur akɔ̈p ac ku anhial. An anhial tuk ku ja pur an tɔ̈ piny. Yïn cï thök ɣɔɔc ke bɛ̈r? Thök ke bɛ̈r ku jɔl a miɔɔr tök. Man ë bɛ̈r ke dhiɛc ke bɛ̈r ke thök? Thök arö ja dhïth aya thök. Aya käŋ? Aya käŋ, aya thiëdiɛ̈k. Amɛn, ku ke pur, anhial ku akök. Ku miɔɔrdun atɔ̈? Ku miɔɔrdiɛn atɔ̈, la wun. Ye maŋö? Yen ë magɔ̈k. Yïn ye cɔl ɣɔɔc magɔ̈k ka? Cɔl ɣɔɔc magɔ̈k. Ɣɔɔc rap? Ɣɔɔc rap. Ca magɔ̈k ɣɔɔc rap? Magɔ̈k ɣɔɔc rap. Ku ka cï ɣɔɔc ɣɔ̈k? Aca ɣɔɔc ɣɔ̈k ɣɔɔc rap. Ayïn ye cɔl ɣɔɔc magɔ̈k man? Aɣɔɔc magɔ̈k. Yöŋ ku raan ë wëc rap acï lëu cɔl wärɛɛi. Yen ke ɣaac ë woŋ. Ku ke jal ɣɔɔc rap, ku yen ë magɔ̈k. Okay. Kalas. Aca ɣɔɔc rap, ku yen ë na jal cɔl aɣɔc magɔ̈k cïnde. Okay. Man ba jal lɛ̈k kek ya. Yen apiɛth. Cï thök ber? Wɛ̈t ka ka ca ber ka. Awï ke nyin dït le bï riɛɛr man? Abï riɛɛr akɔl alëth. Na loi ke kor nyin? Aloi ke kor nyin ka ber bɛ dac deu ë yalë. Ka dac deu wëri, këdï nyin ka cieŋ adï? Këdï nyin ke ye ruɔ̈n, ye ruu deu. Oh. Wo ka cï ben na wiir, wa cïn dhiɛɛr. Dhiɛɛr cï ben bɛ cam. Cï ben bɛ cam. Ku na kony keek ku tɛ̈i kɔc ë nyin, kë cïn woŋ wɛ̈ɛ̈r ke ɣɔ̈k abï kony ku tɛ̈i kɔc. Ë kɔc we nin bɛ̈th. We nin. We nin acïn dhiɛɛr cam wek. Okay. Cï thök ber? A thök. Wɔ cï wul ada, loku tëdun yïn thök ku ma cïn jä thök. Ka nɔŋ de looi? Oh, aŋoot. Aywa. Yo, ka kun ŋuɔk? Ka ayan ke dɛu ke thok, ku jɔl a ɣɔk, dɛu ke ɣɔk, aa ke dɛk, dɛu ye ke lɔ̈u. Can dɛu ye, dɛu ke ɣɔk acie bɛ cath ke nɔ̈k. Yöŋ. Ke lɔ̈u. Yöŋ yen ke lɔ̈u. Yen ke yen ke lɔ̈u, ke ka ruëny atɔ̈. Ëna ciɛth ke kën märken. Ë ka le kuath wei. Ku na kën märken. Ku na cï mɛnh woŋ döŋ, ke woŋ ë nyuäth ke nyic mɛnhde. Ku le dhuk. Ana le ruëny le käŋ nɔm ke deny ke dhuk rɔt meth. Aman ë ka ke ka. Yeŋö këde reason rou adäk këde rou yen ke lɔ̈u? Ke yen ke lɔ̈u, ë ya. Yen, ai ke cam nyuäth aa kɔc nu. Ciɛk woŋ. Oh. Na le cath kën märken, awu bï ke lony lɔŋden ka la yö lɔ̈k ke tök. Ku thuat ke märken. Ka thuat märken. Okay. Ku ka cï ben weth ca cïn kë ciɛm cuïn. Yen ke mïläk. Yen mïläk ca? Cak woŋ. Ke ka mïläk baai. Okay. Apiɛth yen na ye yöu caman ku yök riŋ, kïn wet bɛ kër woŋ? Yïn ca yök ku riŋ. Ke yïn raan kör riŋ arëët. Acie bɛ kör woŋ bï mai. Woŋ bï cuer ke yen kɔɔr. Raan rueth ca ë kör woŋ bï mai. Woŋ, naŋ ca ë woŋ pïïr. Yeŋö lon woŋ? Lon woŋ, anɔŋ käŋ ke rou. Ku ka juëc arëët. Aca ke ŋuɔp piny. Yen ka yen raan ɣɔɔc. Raan dë? Yen raan ɣɔɔc cï man ë tik. Okay. Na nɔɔku. Anɔɔku. Yïn ɣɔɔc raan yuɔm raan tï. Ke tik kën ɣɔɔc? Aa, tik. Bï ku jɔl ca yen ka jɔl a cït kadu. Okay. Yïn bï jal mɛn da wëndu, miɔɔrdu aba cä ku yärdïtdu aba cä. Wëŋ wën ca thiaak. Ku ka bï ya kɔc piny nɔm kek aa kɔc Junub. Ë lon woŋ kënë. Okay. Woŋ ë kɔc mu. Kɔc mu. Ë kɔc mu. Cï kɔc nɔ̈k? Ë kɔc mu arëët. Ku ke kɔc nɔ̈k arëët? Ku yen, ëna ca kuëë looi ka näk yïn. Ka näk yïn, ku ka cï kɔc nɔ̈k. Okay. Näk yen kɔc nɔ̈k. Piny ëköölë. Ku wäär tueŋ wäär. Cï kɔc nɔ̈k. Ke piny ëköölë, man kɔc aa pei röt. Ŋɛ dhaŋ de ala bɛ̈ɛ̈i ku nɛ̈ɛ̈i en yï woŋdu yic. Ë kënë ke näŋde nɛ̈ɛ̈n kɔc manë. Okay. Ku wäär thɛɛr wäär piny wäär ë cï kɔc näk. Ee ye kë piɛth, yen ke ye kë piɛth da. Okay. Amɛn, ku ka cï wɔ kat cɔɔn kɔc nɔ̈k. Cïn kat. Cïn kat. Ee kë piɛth piny can nɔm. Ku yen ka yen kɔc ɣɔɔc, ku yen ka yï raan amara de yï. Lëu bï raan töm rɔt yï thuk ɣɔɔc yen abä ke cie muk, ke cie tik. Nɔn raan lëu bï töm ɣɔɔc yen abä. Acïn raan lëu ba ɣɔɔc yen. Cïn raan lëu ba ɣɔɔc yen thuk ke raan cï dïït raan dä. Ee na ye raan duk a ɣɔɔc yen. Lɔ waar yen. Të yen yïn ë dïïtë ku ke lɔ lɔ̈ɔ̈k yic. Ku ka kuany cök ke yuɔmdu. Ku nɔn ke yen raan pui yen yï woŋ 51, yïk nïm raan ke woŋ 51. Ke 51 ke aa nïm raan ëlä. Yen na cï woŋ 51 bɛ̈i. Ke raan dä jɔl ë tiŋde la thiaak. Ë tiŋë, abï kɔc jäl bï dhiëth kɔ̈k ke raan ku jɔlkï aa cɔl en. Ke ye nɔm aa raan ka. Oh. Ke ye nɔm aa raan ka. Awoŋ 51 ke diëk raan. Diëk raan. Apiɛth ke yï dɛ̈k ke ka kɛ̈i nɔŋ yï dɛ̈k ɣɔ̈k dɛ̈k ɣɔ̈k thon nɔŋ ke thiɔ̈ɔ̈n ë kek. Dan woŋ ke thiɔ̈ɔ̈n ë. Loku da nyuɔ̈th da. Ku bï jäl aŋën tën ë lääu thïn. Yakë lɔ̈ɔ̈u. Lɔ̈ɔ̈u. Ba tɔ, yen akuc raan dɛ yeŋö cɔl lɔ̈ɔ̈u. Abuk jäl aŋën yeŋö cɔl lɔ̈ɔ̈u. Yen, lɔ̈ɔ̈u adhil bäär. Acï raan cï Yen ë lɔ̈ɔ̈u. Cï buɔnde mai nɔm. Aywa. Au raan cï mabur de. Raan nɔŋ mabur de. Lɔ̈ɔ̈u yen ë lɔ̈ɔ̈u kë. Cï kör dek ɣɔn? Ca dɛ̈k bɛ ku ka luel acï bɛ lɔ̈ɔ̈u yan. Oh. Akɔl alë. Yen ke kënë aka yen ke dɛ̈k kën aŋöör kek. Ë na ŋö? Yen ë na luel, ku ke bï ya na thiäŋ alë, ku ke na luel man. Cïman koor en ë na luel, ku na le dït alë? Ke tɛk bï ya na thiäŋ. Cïn yï wo ye guɔ̈p. Cïn de jɔl tɔ̈ man, jɔl a na luel. Ya na luel. Na luel. Ayok yïn luel adäk alë bï ya na thiäŋ alë. Abï ya na thiäŋ ke tɔ̈ nyin acan acɔl yɔl, ku ka ber nyin cuɔl. Ku yen ka luak acɔl yɔl, we kɔc daai. Yɔl ke kënë. Acɔl yɔl. Ku kën ka të, yen tënë roŋ yic acol. Col nyin, ke ya gör nyin kënë. Cïn niëm slay queen ye looi, ye niëm col dïïtë. Ku ja kɔc thërëlë. Yen acol nyin, ku ka lɔk, ku ka col thok. Wumde acol. Ku ke nɔm na dɛl arëët. Nɔm na dɛl. Okay. Ë dɔu manë? Yen ë dau. Cï dɛ̈u? Aliu athar woŋde, yen ke, yan ë dɛ̈k, yen ke an, ë cam cuïn alë. Apiɛth, yen guɔ yɛl acer ke, aye raak manë? Ë raak. Okay. Këdë cɔl thɔt areu. Cɔl thɔt areu acie bɛ, areu acie bɛ. Ŋadï ka nɔl. Ku nɔŋ kërac wël ke yen ya areu adäu? Aliu anuɔ̈ɔ̈c, cɔl anuɔ̈ɔ̈c kënë. Yöŋ ë cɔl anuɔ̈ɔ̈c. Ee këdït, ke ka cɛn. Këdït, këdë ca nuɔ̈ɔ̈c koth, ca nuɔ̈ɔ̈c lë. Këdë nuɔ̈ɔ̈c koth, nuɔ̈ɔ̈c lë. Nuɔ̈ɔ̈c koth, ya. An ŋën ka ke ka juëc. Ku kën cɔl areu. Areu, ka diäk, ka cït man, acï piu liu, kërë wan kɔc. Kërë wan kɔc. Ka jël ka areu. Areu. Jiëŋ këde luel kë nɔm amana. Anuɔ̈ɔ̈c. Anuɔ̈ɔ̈c yen ka, yen ka dït. Kɔc lëu. Kɔc lëu bɛ̈n, këde nuɔ̈ɔ̈c. Okay. Aman yen ku kë yen ë jal lɔ̈u. Ë bï woŋ cië thuat cï man. Yen kë cï lɔ̈u. Aman jal ŋën wek kɔc daai yen. Ka bil ŋën. Abil ŋën, adam kɔ̈u da. Ŋën, abil. Aywa. Abil, cïn ë lɔ̈u ŋë cï la rɛɛc tï piat, lëc ë piat. Ku cï jël. Yen, na cä raandu kuɔ̈c lɔ̈u. Cï man, kɔc diäärken kuɔ̈c lɔ̈u Nairobi, Kenya. Cï man Kampala, Uganda. Aake kuɔ̈c aa lɔ̈u ke diäär, ka diäär jäl. Abï dhuɔ̈k ke la kɔɔr. Acä ke kuɔ̈c lɔ̈u. Ku na cä këdu nyiɛɛi lɔ̈u, kënë lɔ̈u man. Ku ke mai piny nɔŋ kë cïn ë mai piny. Ku ka biöök ke man. Ku kɔc aa tɔ̈ ë dɛ̈ɛ̈k. Atueny yen kan go tɔ̈. Aywa. Ka cï be jäl, acï be jɔɔr, ku acï ka raan dï la riɔ̈ɔ̈k. Na cï yal. Ku acï. Aywa. Ë nyiɛɛi lɔ̈u. En ke cɔŋ, tik ya. Tik, na cä thiaak, ka yï luɔ̈i pande. Aywa. Ku rɛ̈ɛ̈r wën ye. Yï kɔɔr mïth. Ku na, ku kɔɔr mïthke. Ku dhiëëthë. Ku dhiëëthë mïthke. Ku yï nyin tiit, tuany, ku cɔk. Ku nyic pathoudu. Ku yï jäl atai. Ku jɔl atai, ku lɔ dhuk pandu. Aywa, ka ca nyiɛɛi lɔ̈u. Yen ke cï nyiɛɛi lɔ̈u kën. Ku na kuc ë lɔ̈u ba tik ba wan. Aka nin ëtök rökï. Ku ka col ëtök. Ë ka ca kuɔ̈c lɔ̈u. Ë ka lök tueny. Ayï Jiëŋ ë lueel na ca timdu ca com, wek kɔc com tiimkë. Kë tim ayï com, ku yï piɔ̈ɔ̈k, ku geu, ba fence ba tääu, ago kɔ̈m ku ländë, ago ciëk kac yic, ku cï meeldï ciëk kac. Ayï jɔ, tim ë dïïr apiɛth, ku na yï timdu yï com, ku ka cï tiit ë kɔ̈m be cam yic, ku ländë be kac yic, ku ka cï piɔ̈ɔ̈k, ke tim athou. Yen ke cɔ̈kde, acä raandu kuɔ̈c lɔ̈u, ke raandu ajël. Yen ka nɔŋ crew, ka nɔŋ yï Toronto, kɔc pec Juba. Crew atɔ̈ Kenya ku atɔ̈ US, atɔ̈ pan America. Ku ke bɛ̈n Junub yadë. Aa kɔc kɛ̈ɛ̈m nïïm cat, aa ka cï kuɔ̈c lɔ̈ɔ̈k aka, acïn nïn piɛth mac keek. Ku ke cï lɔ̈ɔ̈u. Kënë ke cɔl abil, ya abil, yen ë lɔ̈ɔ̈u kënë. Bï këde mac piny, bï tɔ̈ tök, bï cam tɔ̈ tök, kë cï jäl. Ku tiët kɔc nyïn yen, bï yen kaken kɔɔr keek, services ëbɛ̈n, acɔl lɔ̈ɔ̈u piɛth, ë lɔ̈ɔ̈u, ë lɔ̈ɔ̈u. Kën ŋën manë, atɔ̈ raan ye lɔ̈ɔ̈m, acï nyic, yen ke pïu ke bɛ̈i. Ku ka ye lɔ̈ɔ̈u të piɛth, ku ka ye cɔ thɔt weŋ apiɛth, acï nyic mɛn, yen ke mac, ku looi ɣönden të ben tɔ̈ thïn. Këriëëc ëbɛ̈n ë piɔ̈ɔ̈c ka cï raan, yen ke yen kënë. Yen wɔ jäl dhul abaai. Wɔ jäl dhul abaai. Yen wɔ la baai. Yen ke ŋën awoi raan. Awoi raan yen. Awoi, awoi dhöl. Lɔk acï ɛn kɔn woi. Ë wun yen ka woi raan nyic. Yen wɔ cï lɔ. Wɔ tɔ̈ baai. Ë të cɔl Amuɔ̈ɔ̈m. Wɔ tɔ̈ Amuɔ̈ɔ̈m. Amuɔ̈ɔ̈m ë pan kɔ̈k. Yen Amuɔ̈ɔ̈m ë pan Aliap, ku ka cuk jäl ɣaau ke wɔ ë Buɔɔr. Ye Buɔɔr tɔ̈ në? A Buɔɔr ka kë. Ë Bor bän, Tui ku jɔl aa ka de ke wɔ ë Bor bän. Tui ku Athɔ̈ɔ̈c, agut cï Gɔ̈k. A wɔ ka kë. Ku ya Ɣɔl ku Nyarweŋ kɔc du. Atɔ̈ në bän. Bän, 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 a wɔ ka kë. Okay. Mani ku ba jɔl a pan Aliap. Good. Yen ke Guɔl Yär kënë. Cɔl Guɔl Yär. Tëëkec. Lɔ ke site 3. Yen akɔk site 3 ka cï ka tɔ̈në ke yeŋö? Acɔl ke 33. 39, 31, 33, 33. 33. Aiwa, thök nhial ka nɔŋ thɔ̈k tï lɔ̈u ëdë. Thɔ̈k kë tï. Akɔɔr ɛn ëmënë, ba la miɔɔc pïu. Aiwa, thɔ̈k kë tï. Kë cï wo. Yen ke kënë. Yen ë lɔ̈u ku yen ë ya cam rap arëët. Ë nïn ka, ë wal ayek la rɛɛc ku bï ku ciɛm rap. Go lɔ̈u. Ku pa, wɔ jël apanden. Wɔ la panden. Yen kënë ye ɣön ŋö kënë? Yen ɣön piny ya, acie ka jam. Na ɣön cï looi rap ei, kɔɔr ku buŋ ëndï ɣön ŋö? Yeŋö, ë ciɛ̈t Bakana? Ë Bakana, acie ka jam wäär bï yak wec. Ŋadï ë kɔ̈u wuk luaŋ. Luaŋ kɔ̈u wuk. Lë bï lɔ cï luc. Ku wuk, yen lɔ roor baai thok. Yen wɛc ke piny, piny acu wei, yen ke ne cɔl, ye luel ye cɔl Bakana. Ye Bor bän cie looi ke wo bɛ̈i? Acu looi bän, wɔ Buɔɔr. Ku na Aliap? Aliap a luya. A jɔ lɔ ke luya ma ku kɔc tɔ̈ tim thok ka lɔ buɔt yic. Ai lɔ buɔt yic, acïn Pakana. Acïn Pakana de kɔ̈k. Adhie ke mec atɔ̈ röt ke. Ku kɔc thiɔ̈k kën wɔɔk a jal daai, yuku lueel luaŋ ë ŋadï yak wec. Acak ke piɔ̈ɔ̈c. A piɔ̈ɔ̈c. Ka cï bï a Buɔɔr man cï wek ke piɔ̈ɔ̈c, yï Aliap ke piɔ̈ɔ̈c. A bï a Buɔɔr ye ŋö dɛ, kë camkï, kë camku. Yen ka camkë. Wäär bï wɔk en arëp bï gɔ̈r yic wɛn, ku ka cïn, acïn bärden cï ke peec, ku ka cïn Nuɛɛr cï tek paanden, ku ka cïn abor cï ke cou. Ku wen ai wäär bɔ̈ ku wek kakë, ku bï röt bï tääu ayic. Ka tɔ̈, go ke pïïr. Agät aŋɛ naŋ aboca de ake thööny kurthi ke ku ŋɛ nɔŋ matapai. Ku ka ya lui ɣöt juëc ya. Ku ake ye lui ɣöt të wäär, ku kënë acïn amöt. Tɔ̈ panom. Aman, acuk ke piɔ̈ɔ̈c. Loku Pakana ke kënë. Yen a kɔc ka ŋöŋ ai looi macamat. Ku ka yen ke looi aliu acï röt yök. Aywa. Yök kënë. Ka cï ben ye cɔl Kuɔl Boor. Kuɔl Boor. Yïn raan kuc Kuɔl Boor. Kuɔl Boor kënë. Kënë. Yen ke aka. Yen ke aka ka. Ë pïïr paan Jiëŋ. Kuɔl Boor. Ye Kuɔl ye cam kënë? Aye cam. Ë kënë? Ake com ka cï lë tök. Com. Yen ke cï dhith ënë. Mïth ken ka bï jal a cï luaal lɛ̈k a jɔl ke lööm, ku jɔl ke jɔl ŋɔ̈i. Ku jɔl kaar akɔ̈l, ku ka ye geet. Ke ya jɔu. Ke ya jɔu? Ke ya jɔu, yen lui mëlaak. Yen Kuɔl? Kuɔl, Kuɔl Boor. Ye cam nyinde? Cam nyinde. Ku pände ye cam ya. Däŋ. Aman aa ka Boor ka kë. Tɔ̈ pan kawaja thëëk kënë. Acuk yic bï wɔ ke kën piɔ̈ɔ̈c. Wɔ kën lɔ dït. Wɔ cï bɛ̈n, wɔ bï baai. Arab akë. Arab akë, bä ŋën. Rau kënë. Ŋïn yïnda. Arab akë, ka ka ŋoot, ka ka alɔ, alok. Wɔ cï bɛ̈n baai. Thok në ke bɛ̈r ke lɔi ken abu jäk kueen. Lɔi ken abu jäk kueen, dɛ wo thok. Ke ka mïth ken, so ye ke ɣɔc rap. Ka mïth ken ka ka. Oh.